Pina mati. Rekam. Oke, ya. Iya, boleh. Cik tu betul 4 eh. Cik betul 4 eh. Saya mana tadi? Dua 4 eh. Cek. Pak, Oke. Pak deh. Pak. Nabi Allah Nabi Muhammad pangulu kita ai sahabat tolam saudara assalamualaikum maka pemuda jo pemudi assalamualaikum assamalaina dana kabir mana sambaran rajin Sumalatu salwana dengan yaumaitin kemudian itu juanina ini selalu pemberian yang berupa nikmat akan dipareso di hari kiamat baitulah kato dari Tuhan yang ayan mampaguno baitu sahabat mampaguno kalidan dalaingi jangan dilakon kena ujian jangan baca dosa tangannya kawan lidahnya lantang babirapo kata jam centang perenang menyedia kiasa batang menyewa
tapi bukan umpamu yang gada mana kami misalkan barapu garuko galisianya kontan abaku nambu akate pagaran kupuanya nanyari yang kumari diariakan Baitul misal kejadi misalan itu hebatnya lah didengar orang oh tetapi sekali manule mana sekali pumalun tadi di bola masa kali kumadun menampu galanggangannya sebuah nama restu mengamang Ko air buayo pulo nanta jabaranang nanti nyuroko babaru gada Wala macipi aku dua kata masa buah lagi ne kasih tahu pandangan di masa kini orang lomba-lomba Lah balomba-lomba menyerahkan anak pai sekolah biar ke SD walau ke SMA Oh biar ke pesantren wala ke PGA diberi biaya lama juta juata ko salah tagade ko para la tajua Rodiana kaman jadi sarjana mandape kerajo kalua SK itu apa bundo joya tetangga parangai anak sekolah pulau sekolah nyode mapa disuruh puasa paling nyolapa disuruh sembahyang itu nama lewana alasan kabundo sarato joya pai ketampe kawan ni nyode baraja Asakiro nyana ala pai malala nyagilo rauna kalau buat Sekali kalau indah kagalau hati karena bawa nampal yang cobana khawatir bu maka Tanjung Mutiara Memang kasihan dengan asmara oh kalau itu anak masih sekolah kapata di tangga alamai di muaya muridnya ada alamai di PKI SK keluar bunyi SK nyo tangwa tangiangia ini apa nak direse apa nak dipanja apa nak digawi indah doang kata hanya nak tinggal cahaya jauh itu nak ada itu nantadang Kulima la ilaha illallah ya maswa sarugo ojana selama delade jasmani ditarimo otana selama terohani barapulam kawan ka Allah itu adalah pengajian di dalam gua ulima dalam kulima la ilaha illallah adalah pengajian
sambung ju iya sambung ala demanya buang ala pasar nabi iya so so dalala dia dan nabi ya soling bago Allah demanya tanebasi obadalawat arayo begitu daladai nyobana Igiro sambung dalade menyambung sajo sinar warapiyo di dalam batuan arajo giliran di mungko bawa asamu iwani malam iburan panjago kawan amatu dailala Nabi Muhammad oleh Rasulullah dan ilallah dia boleh sila dua malam la jadi dia sudilalla kalau naladi kiro dia mulai malam bertemu dola malam nana ko ala Allah isu amal kanado oleh topan lada singgal ngala jokalau di ikiro sinar lada berliar dalam nur ikawa abanyo kalau lama-lama kini jokalau di ikiro sinar lebar pinan domina masakato dari lakoto padang cie dari padang panjangnya memang samo tukar masilau ala delai onalalamu are balawan pade iyo kami lade basammo Tanggaroba arjuna minna ala dekini iyo balago telesammo garoba arjuna minang iyo kini lade basu Tango kamangajiyo Nani parano pengajian laladi kito Dela penting masa kali kamu Leya kamu dan Islam oleh agamu kita suruh alai jotagawa kaya do di dalam do ayutang
saudara, oh lari saudara. Oleh saya bawa, oleh Rabbana penuh. Dinan sambung kajinya, Iyo nyawa tubuh, oleh nanya toyawa. Iyo nan suci sungguh, oleh nanya to kuno, di nyawa lenan laku, supaya lena tarang kodake ko jauh ibarat ebamain olaki tanalapai bola lena nyato masuk leka pala. Ona sanayati, ona penonton manana, Dalanan hidup dipakai, ia mati di tempat, oleh nak jangan nyawa. Oh ini oh paraman menjadi sandi di sore sajadah. nilai ayat terjali rumah sawahu paraman nyopi Bakanyo pihi ondengan min ruhi oh sama sonyo Tuhan, oh menjadikan insan. ia wala kejadian oleh karahim dia oh bernamonyo nudupan Sama so oh di sana nan sama sonyo air tergenang dari nyokontan di masonyo itu iradanyo Tuhan. iyo masonyo itu lah malaikat latibo menjadikan nutupan dari Allah kau namo Lade Allah ko lade darah sama to. iyo kemudian itu Allah akan menjadi mudga Lade nyo itu malaikat lade ambusaka. iya rati lade Allah iyo darah sama to ayam bila puluh hari lade sama to lade Allah Iyo laladi boy iyo kan menjadi mudaga. iyo ampe bulanyo Sudah iyo lagi masuk itu bilangan sudah Lesarat bila 20 apabila penuh. Allah di masuk itu dan Tuhan menyuruh Lade malaikat. oleh menyapui arus Iyo ladi Allah mazara. iyo nyawa lekat taruh Muhammad salangkal sapio. di masuk itu malaikat
lemuskan ditiup nyawa nanaka dalam lenyo badan kamastul iyo di kandung yo laina nampe bulan ngoto de iyo badara palangan lenyolan dana bagara iyo lema lambe lambe etango mandangan oleh kedanyo dake iyo tangan lekamunoi kaki dan malipe keadaannya ini ayana nalakadi sama soyo tubuh bernamo mulai jasmani oleh sama soyo nyawa bernamo rohani kadonya itu apabila sapai baru bernamo insan sejati Yoni bari barakal bana pasularnyo diri Kudu Allah de panimbang adalah zahir ya de batini Yo aku bilo anak nalagan no ala bilangan no Allah de bilangan iyo le sambilan bulan Yo anak yo lalahi tuangan Yo we awal lahirnyo baru pada iyo nyobadan baru barasonyo dari iyo perasaan dari nana angin nana kedinginan dari nana angin datang kedinginan leran noe dinginyo oleh tangila iyo latibo anak menangi dalai ado sababnya karena lalu dayonyo setan elaya to setan lah demo sayang kontan jaranglah jare jare kalau pode bala musuh jolawan lupo kan iyo darang lala musuh kalau pola iyo delawan ayah kanal kolawan iyo anta kolawan lada lupo kan musuh jolawan batu pasar pengajian kami sama tobayangan mulanya suci ladata anyo jasa kamuanyo nyawa ladata kemudian lada ibu bapaknya kurang asuhan kurang didikan lada agamu Islam itulah disebabnya delai mangkola de nyokumu iyo sampai nandurah kola de ketuhan lada tapatu jadi lesi kafir yang kuku iyo ke dalam neraka oleh badan disapu oh itu keterangan lainnya wajah tubuh sama nabi
siang rimbun ditutup doa lagi adalah rezeki adalah kami tuku lagi ada unu di kami batu dari sinar barapi dekan iko namonyo semakin semua ngal dan putih tako putih larasa ambo dari kami batu dari ko sente mabila di mungko basamo lagi niwari batambalari jo lalari malam sekarang nanko iyo ay batamba malam la batamba sero batamba la de nyomala mala de la batamba taraso ipinonton nan tinggal kini di pandang mako nan tare nyotare yo de pacandu samananyo nan singke sore ini nyola bali agaro mabini nyo lalalo la de bagalu iyo de pondo rondo lan tinggal kini nala bundo leno leno banyak nalatia banyak leno leno makan dia ani oi wasila wa ekini la mulai jo kuli mato tapi yo de mancalia sila wa inyo mahanggu yo hanggu asajo kadang yang gua iyo desa gua oli sampiang lamai lia jo nanti katu kanai oli sampiang alias ayala desa lero kadang lama naga yo de kalut tu ela tinggi dari puncak de kapalo karena itu nalai jobana jo kalau nanio nalai dikiro aku lagi masini lawa edolang acara iyo kita naiko memang layo tu malam iyo anur yo de kabayo malam iyo ade pertamo jo kalau iyo nana dikiro duo iyo nade nyo pasang iyo duo tukang de curito sinario de barapi PS yo minang desa kato kalau nandi malam nan le nyo bisu jo kalau nani yo nan le dikiro antaro yo de nalai do pasang pulo tukang de curito antaro de topanan le singgalang sinar balian ninyo balago de manginya iyo de manimang buanan niyo nan le jo jangko Batambalaroi alamalinti la simantika yo alanan niyo nan de baku kwa iyo de ayam yo de marando yo puno yo de babunyi iyo elasi cakyang gilo layo kalau nan la dicalia lah hampir de sebuah kini taraso tapi namun kini nan iramanyo nandi bue iyo le sama lamanai ko do irama minang kini kadi bue jo nasari sari basu iku bana dan dari kami badu kadang ajarang puno basu do irama pekuler nan katuju desa lero de kami o kalum raju nanti kinan itu bana lagunya anan sepauzana nan punyo nan karajo tapi sinar barapi palai na pulo sigonyo palai na pulo karenyo malu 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 denai tamalu matolinsa mambuwe salah tingkah te adi agaku abana mandayo sungguh mandayo namambuwe tagi
tu kilo kanai hati sabana kanai hati siang malam upiak yona tabayang mimpi denai ba mimpi adik raso bapalaminan baraso di palamina sabana kiinan ondene sabana katuju yola arindu bana kanai bana tapi hati bakato sabana la suko sabana la niyo datang tamu idene katokan joraso sayang katukan jora sayang malu sabana dan tamalu kanai hati sabana kanai hati adi agaku awana sabana iyo mempesona membuat ada abis sabanta hati sabana kanai hati matulika membuat salah arah upi ayo ranca abana mandayo sungguh mandayo lah habis kepeng dan dibuenyo sabana tiinana ondene sabana katuju yola arindu bana akame bana onde tapi ba amangata sabana la suko ondende sana bananiyo datang tamu idene katokan joraso sayang itu jo iramanan peminang dari yo kami nande badu kata irama yo kairama memang saratu ide baeno alum iramanan lenyo minang banyak terpepul sekarangananku ado irama yo nantera baru ado irama yo nalalamu ado iramanan de terkoca iramanan sadia ma ibu-ibu Satu kadi buwe yo agak sikit agak sapata la jodoh Deminan niyonan la hiburan dun sana nan niyonan la disiko Ini jo irama yo dangdut mira Ayo akan naik kami cubo Pasang mati Cikiro-kiro Tiba-ribana Tanda salero Irama minang ikola dio sarita danga jarang basuh Tapi dek kami Abang lain caronyo Jota piak tulang Geleng kapalo Papir Arjuna punyo karajo kami badu la pandai pulo la pandai bana sarupo jo inyo Dulu kita Sama badanyi Hidupnya Batasnya sayang Deula bangsa menimpo diri tumpuan sasa kadenai surah Ini ko adia Bandiang-bandiangkan Hidup sama so Do orang tua Kasih curah sepanjang jalan Apa diminta Tapi sadonyo
Apa diminta dape sadonyo. Kalau dihujan di awan ayah di cawan dan bacurakan Carai jotala nan adia minta ragam dunia nan baturuikan denai kalai bau saho denai kalai bakarajo gaji kana do manarimo sakatar makan jo balanjo kalai ado Pambali maco itu jo irama mina Kamila de bado Inilah dituku oh ditambah jone inilah ramah minna onde yo dibuedo kari tananga cara malah debaso kini kadidanga onde labari tonyo labanya ayo nata jadi labanya baso Banyak tak jadi sekarang ananku Papea pea, oi papea pea, papea pea, oi papea. Pea Acara lah kamu saji, aco lah tadi sekoti, lah dape banyaki, adi jalan nyorati, mungko nyala biru, amo lah menciru tu, mandape banyaki, de ulah oi lagi samsu. Tapea pea oh tapea pea Tapea pea ende tapea pea sama somodo dunia dikisai semakin tua semakin diampai rupo manjua ajo mangadai padahal tu tambah marasai Padahal tu patambah sansai Erang mudo kanala diri usatur kanda hati rajin sekolah ajo malaji mulyana anape onde palito hati Uliana ada pe iyo he palito hati kadari mudo kasio sio alam badan katani ayo Tapea pea oh tapea pea oh talapea pea ay talapea pea acara malah kamu saji aco adiskoti ala dape panyaki inde tidak lala sukorati mungko nyala biru ango la manjiru tu disiko badala Muhammad di cindaku Disiko badan hamuala jadi hantu Onderam memudo tanda ladi dan diturikan tanda hati-hati rajin sekolah nanajo mengaji untuk palito di dalam hati salah dari mudo tasio alam badan donde yo pasang saro Talapea pea oh talapea pea oh talapea pea Talapea pea itu jo irama minang ladapo kalpir arjuna Kanlah kami tuku nandi mungko sidang pandangan karano irama gitu memang banyak sakareta Iyo kini laka dibari iramanan majon cakra jo irama laira minang miya untuk ala de bangaja Irama iyo nyo galia iyo rasul de kasiro pasan nang malahati di dalam dado Nabi bari tuku ala nabi bari yo tambahnya tari yo tadanga oleh jarang yo basuh
Ada batamu ada bacando lakininan ko di daerah Padang Gunung Kecil ada namanya Kalia sabana kalia jadi asabana jadi akanya sabana lincia banyak orang tapaki Agaklah barakalla gak tinggi apa do boto di awal sajana lama orang lain dah ditenggangnya kota sabana manin kemana onyo di awal sajana santiang orang lain dah ditenggangnya Rumi bedo sabana bedo Ako ibulan na suli lapan yang awa adibuenyo Pasangan kami bapa sa papasangan lamas lawa edulan Ingi tila ko badan yang awa alaman ng wangkan Sana kami bapa sa kota kalau menjagokan Inge cila ko badan awa ajo menangguangkan Pikir dulu panabatan Aku dia na indah baguno Usa sarupo si kuwetala Lain di luar lain di dalamnya Paranta dia aga elo digama-gama ajan kalama diawa kurang ada diaga sana kasadonyo Bapa pasangan kami kesedo Basna salah paneso dan sampai keliru Galia sabana galia jadi asabana jadi Akanya sabana lincia lah banyak orang yang tapaki Alagala barakala katinggiru apa do boto Ade awak sajona lama orang lain dah ditenggangnya Kota sabana menghincang banyak akan lehaono Bola sabana santiang kiana kamari baduto Arumi sabana arumi bedo sabana bedo Ko ibolinan suli lapan yang awa adibuenyo Apa pasana kami bapa sana tak kalau menjagokan Inge cila ko badan awa ajo menangguangkan Pikir dulu nana pranapatan Sasaku dia hina baguno Ay usa sarupo la talam Lain di luar lain di dalamnya Ranca di gama-gama Elo dia aga-aga Jangan kalama diawa Kurang ada diaga Ay dusana kasadonyo Apa pasal di dalam lawai dulang Musa salah pareso Jangan kalama surang Jangan sampai sereo akan lama dewa asurang Oi sangat kasadonyo Apa dalam selawai dulang Pakai raso pareso Jangan kalama surang Galia sabana galia la jadi sabana jadi Akanya sabana lincela banyak orang tapaki Itu iramanya minang majon cakra punyo karajo Satu sinar ya de barapi iyo nala pandai pulo Manangala tu itu mungkin banyak yo talendo Karano banyak terjadi banyak iyo lan tasu Mano data ka di pintu la tanto inyo tahondo Mano iyo nala de taraso maaf iyo kami badu Kita jadi dahulu Kami la de badu Aku tirantang la namu panjang la namu nyoba jelo Elo la kami punta la de sakadar yo kapaguno Iyo elo la di punta Sakadar la kapaguno Lekini kandaka lekarekan kita Lekarekan kami sama tukang curito Aku adoa katu sambung sasudaiku Apa doa ketun indah apa-apa Namun dia lagi kurang lagi buejo Lagi ramalai rang minang la
de kaniko ya meladi yo lai Iyo sari inana tananga la de lai jarang la de basu yo jarang yo de batamu la de bacando la kininan ko Ayo mande kandu tollo la de nai de ulla moneter tagalo tagadai aku di bali tindak sampai ai den pagawai SK den tagadai ini opini dalam gue yo sore carai inilah de bini den iyo maminta nyo carai hati dan ibu menengaraso mangana nah oh kata ayo aduh ayo ayah kandung tentu anak tasanang apolai la de nyo isu alai apa baru agadang apo iyo lai isu alai baba ayo de ka urang Mama mikir itu kami nak mabuk iyo anak yo sembilan iyo indah iyo de barindu aku awi kolapa makan nasi siap bola kemandu awi kolapa konakan la siapo nan la kamanyandu kok tangi kok isa aku darah tapi aku lah kemanuju ada ulah ini indah ayo mengarati onde silau diharato mabulan degesi angok lah nyo sasa pure tayo de mandaki onde laki wa usaho sangko pai baju di awa ayo basila wa edulang anyo sangko mencari bini awa basila wa edulang anyo sangko ba poligami anane ulah iyo moneter iyo sagalo le tagadai ane ulah iyo la moneter ngala ditari dia ler iyo de ulah moneter iyo awa iyo de nanteler akacin papa menara mandi laku tiga apa menana kato tapi tata jo patiti la de kanado yo de mangato gara-gara di pelantala di ujung la de curito hanyo nandi mulu isajo Amanonan letakak di pintu la de tantu iyo talendo la di pintu iyo tantu yo de talendo Lapanya iyo tak jadi lapanya iyo masuk banyak iyo tak jadi la zaman iyo la kininan ko Lelai awak lalagai lade hati coba ibu awak nalagai kamana kana benci pulo Hati rumah lah kemana kan lah coba lego bego ko anak yo de nyobanya indah adonan pedulinyo Ade seula cok mengadai de maju wala de pusako sahinggo le harato iyo habila kasadonyo Lelai mandela meninggal ada pintu Allah tak tutup sajo Tetai mandela de maninggal bali pe tangan kadado Naraman ko lada tai ko datua si ayam ato bayang la de nyobana jo kisah-kisah nan lamu Hati sinan dape pitu ala dari tukang ala de curito dari sinar yo de barapi la de kaniko la de namonyo Anakku ku asikan lagi nak manurun jalan ke surau awa buru Api nila ganti rokok baganti jodaunan Masih kamu masih lena. Teko ini Ini ya. Masih kamu masih nanti mau nanti ya. Enggak tuh. Nomor satu kan? Tapi besok ka salah, jangan di.
Bisu tu salah. Inyo masakra, kau jangan ngapur ini dua. Kau bisu nama masakra mari. Bisu lain lah nurut pada macam cakra lah. Namu je bujang mana tu lah. Tekan lo tu. Cuk tu lah. Cuk tu lah. Bisu kau telah jadi wah. Mana kata? Terima kasih. Dan ini keadaan penonton kita, guys. Cuk tu lah. Laleno mak. Laleno kami nak. Tawang pai. Ha? Tapi air kami.